Paratoadau munud olaf, ar gyfer un o'r sioeau flodau mwyaf byd. Dros y flwyddyn ddiwetha, mae dilynwyr gerddi o 4 ban byd wedi bod wrthi'n palu, plannu a pharatoi eu gerddi ar gyfer sioe flodau Chelsea. Ac yn ei plith, tîm elusen maint Cymru sydd wedi gosod her a hanner i'w hunain. Bydd yna dros 300 gwahanol planhigion yn yr ardd. Ni'n gobeithio mai dyma fydd gardd mwy biodiverse yn hanes Chelsea. A thu ôl i'r ardd hon, mae yna neges glir. So ni'n gobeithio bydd pobl yn dod, gweld yr holl bioamrywiaeth yn y gardd, a gael ei ysbrydoli wedyn. Yr holl neges ni'n trio cyfleu ydy y bioamrywiaeth sydd yn coedwig trofannol, a dyna, wel, ym Maint Cymru ni'n ceisio diogelu maint o goedwigoedd trofannol, Maint Cymru. So ni'n gobeithio bydd pobl wedyn yn dod i wneud, just switches bach maen nhw'n gallu wneud er lles sy'n planed, er lles coedwigoedd trofannol, pethau fel dewis masnach deg yn y siopau, neu organig, neu papur FSC. A'r cysylltiad â Chymru'n gryf. Ie, mae cysylltiad cryf gyda Chymru. So, os ydych chi'n edrych lawr ar y gardd, bydd siap Cymru yn y gardd ei hun. Ni'n gobeithio bydd pobl gallu gweld hwnna os maen nhw'n dod i'r gardd hefyd. Ond hefyd mae llwyth o bethau fel y coed, y pren, mae'r cerrig, mae hwnna i gyd yn dod o Gymru. Bydd yr ardd yn y pen draw yn cael ei symud i erddi fotaneg Treborth ym Mhrifysgol Bangor. Ond cyn hynny, mae'n barod wedi creu argraff yn Chelsea ar ôl ennill medal aur ar ardd orau yn eu categori nhw.